LTO Calbayog, papahugton na an pagsunod san pagsul-ot helmet tinikangan Lunes, Hunyo 22. Detalye, pamatian naton sa report ni Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Mahugot nga igpapatuman san Land Transportation Office, LTO, Calbayog District Office, an Republic Act Number 10054, Motorcycle Helmet Act, tinikangan maabot Lunes, Hunyo 22, komo parte san ginpahugot nga kampanya para sa kaluwasan san mga motorcycle riders sa syudad. Sa pakighimangraw san Radyo Pilipinas Calbayog, ginpahayag san hepe san LTO Calbayog, Jelmar Badion, nga klarado an nakasurat sa balaod nga tanan nga motorcycle driver ug bike rider an kinahanglan magsul-ot helmet kon masakay o magbiyahe san motorsiklo, harayo man o harani an biyahe. For Republic Act 10054, once po sumakay po kayo sa motorsiklo, kailangan po talagang mag-helmet regardless po sa layo ng pupuntahan niyo po. Ginlalauman san LTO nga magigin compliant an mga motorista, diri tungod nga para makalikay sa multa, kundi para san kaluwasan kon nabiyahe. We aim po na maging compliant yung mga motorcycle riders natin, yung mga nagdadrive ng mga motorcycles na magsuot po palagi ng helmet. Para naman po ito sa kaligtasan nila. Para once mag-operate sila ng motorcycle, once magdisgrasya sila, hindi po mabagok yung mga ulo nila. Para sa protection naman din po nila yung ginagawa po namin. Base sa record san LTO Calbayog, umabot na sa 543 an kabug-osan nga na-record nga traffic violations. Sini nga numero, 65 an tungod san diri pagsul-ot helmet. Samtang, pinakadamo pa gihapon nga na-record an diri pagdara ORCR nga umabot sa 154 nga violations. Nagpapahinumdom an LTO sa publiko nga gumamit la san standard protective helmet nga may ICC sticker para masigurado nga pasado ini san safety standards. Ilarom san Republic Act Number 10054, gintutugotan an paggamit san full face, half face, ngan half head helmets, samtang mahugot nga gindidiri an paggamit san mga nutshell helmet ug iba pa nga diri sertipikado nga protective helmets. Samtang nananawagan si Badion, linabi na sa mga kag-anak, nga iggiya an ira mga bata sa responsable nga paggamit san motor. Bigyan lang po natin ng instruction yung mga anak natin, yung mga driver na magsuot po ng helmet once mag-operate ng motorcycle. Hindi lang po para mahuli, baka mahuli ng LTO, baka mahuli ng Kapuso, kundi para din po ito sa kaligtasan ng inyong mga anak po at sa lahat ng mga driver po. Padayon an LTO Calbayog sa pagpapahinumdom sa motorcycle riders ug angkas nga pirme magsul-ot tama nga helmet kada mabiyahe para san kaluwasan san pagbiyahe sa kakalsadahan. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog.